nungzui 12te. Heutu ana kituh thah lou ahi. A vaihawmtu di, a thuneitu di ana kituh lou ahi. Eite lak i et chiangin ahia leh chu, kei chih dandan, kou chih dandan, kou thuthu. Khotang kia hilou, gam leh nam vai kia hilou, saptuam sungah leh ka thunei kei kha di, ka thu a pai kei kha di. Khotang leh saptuam sungah kei thu a pai kei kha di, a pil pen in mi hon koih kei kha di, a vaihawmtu a ka pan kei a leh, den chiangin a mei a ka om kha di, chih launa a kidimte i bang uh ka sa ahi. Kei peihlouh zawng tak ahi a. I om khinkhian a, koi hiam a in a, om khinkhian leh huai kha kei nopsak lam bang tak hi. Kei chih dandan, kei thuthu. Jesu tuanna long sungah huai dan omlou ahi. I siamna, i pilnate khong mi panpihna din zangin a, vaihawmtu a pan sesena din zang khol kei leh manpha zaw kha maithei. Ei lou chu heutu kituh dente hi ua. Nungzui 12te bangziak a heutu kituh lou ahi di? Bangziak a long a suahtakna di a, kei chih dandan in hih ni chih khat leh ana omlou ahi di? A kannatna omlou ei voi. Bangziakin? Kumpite kumpi, lalte lal, heutute heutu, a long ua tuang ei voi. Jesu Khrist om ei voi. Huai mun ah heutu tuh ngaihna omlou ei voi. Heutu hih utna di omlou ahi. Heutute heutupa, kumpite kumpipa Jesu Khrist huai long a tuang ahi. Huaiziakin Jesu tuanna long ah lutin, Jesu tuanna long ah tuang leh heutu kituah buai lou ding i hi.